Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Timagawana mawu, timaphunzitsana, timalangizana. Lero lolemba mulungu wachisanu mu Pasaka ndi pa 16 May. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu 14 ndima ya 5 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Esther Nyanja, mtolankhani ku Kuala FM radio station mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga wabwino akuchokera pa Yohane 14 verse 21 mpaka 26. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Frank Mwinganyama, a director a Kuala FM radio station mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu 14 ndima ya 5 kulekeza 18. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo. Pamenepo anthu akunja ndi Ayuda pamodzi ndi akulu awo adatsimikiza zowazunza ndi kuwaponya miyala. Atumwi aja atamva zimenezi adathawira ku Listara ndi ku Deribe, mizinda ya ku Likaoniya ndiponso ku dziko lozungulira mizindayo. Kumenekonso adayamba kulalika uthenga wabwino. Ku Listara kunali munthu wina wopunduka miyendo amene ankangokhala pansi. Adabadwa olumala ndipo chikhalire chake sadayende. Iyeyo ankamvetsera pamene Paulo ankalankhula. Paulo adampenyetsetsa ndipo ataona kuti munthuyo ali ndi chikhulupiriro choti nkuchira, adanena mokweza mawu akuti, "Ongola miyendo yako, imirira." Pomwepo munthuyo adadzambatuka nkuyamba kuyenda. Pamene anthu onse aja adaona zimene Paulo adachita, adafuwula m'Chiyakonia kuti, "Yatitsikira milungu yooneka ngati anthu." Motero Barnabasi adamutcha Zeusi ndipo Paulo adamutcha Heremesi chifukwa ndiye ankatsogola polankhula. Nyumba yopembedzeramo Zeusiyo inali kunja pafupi ndi mzindawo. Tsono wansembe wake adabwera ku zipata atatenga ng'ombe yozekedwa maluwa m'khosi. Iyeyo pamodzi ndi anthu onse aja adafuna kudzapereka nsembe. Koma pamene atumwi aja, Barnabasi ndi Paulo adamva zimenezi, adang'amba zovala zawo nathamangira pakati pa anthuwo. Adalankhula mokweza mawu kuti, "Anthuni, bwanji mukuchita zimenezi? Ifenso ndife anthu monga inu nomwe. Tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo amene adalenga thambo, dziko lapansi, nyanja ndi zonse zili m'menemo. Kale iye adalekerera anthu a mitundu yonse kuti azitsata njira zawozawo. Komabe sankaleka kudzichitira umboni mwa zabwino zimene amachita. Kuchokera kumwamba amakupatsani mvula ndi nyengo za zipatso. Amakupatsani zakudya ndi zina zambiri zodzaza mitima yanu ndi chimwemwe." Ngakhale ndi mawu amenewa adavutika kuwaletsa anthu aja kuti asawaphere nsembe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga oyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anawawuza ophunzira ake kuti, "Munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amandikonda. Ndipo amene andikonda ine, Atate anga adzamkonda. Inenso ndidzamkonda munthuyo ndipo ndidzazionetsa kwa iye." Yudasi, osati Isikarioti ujayi, adamufunsa kuti, "Ambuye,
zatani kuti muziti muzazionesa kwa ife koma osati kwa anthu onse? Yesu adati, ngati munthu andikonda adzasata zimene ndanena ine. Atate anga adzamkonda ndipo ife tidzabwera nkukhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda sasata zimene ndanena ine. Mawu amene muli kumvawa si anga ayi, koma ndi Atate amene anandituma. Zimenezi ndakuwuzani ndikadali nanu. Koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera, amene Atate adzamtuma m'dzina langa, ndiye adzakuphunzitseni zonse ndipo adzakukumbutsani zonse zimene ndakuwuzani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, mawu amene tikumva tsiku la lero limene ndi mulungu wachisanu mu Pasaka, lolemba la mulungu wachisanu mu Pasaka. Mawu amenewa akutsindika kwambiri pa nkhani ya kusunga malamulo ngati njira imodzi yoti ukumkonda mulungu. Choncho pali kulumikizana pa kusunga malamulo ndi chikondi chimene tinacho pa mulungu. Ndimafuna kuona kuti tiyese kumvetsa zimenezi molumikizana ndi moyo wathu. Abale okondeka, nkhani yosunga malamulo mwina nthawi zina timayiona ngati chinthu cholemera. Tikapasidwa malamulo, kaya ndi pa banja, kaya ndi pa sukulu, kaya ndi pa bungwe, kaya ndi kuntchito, malamulo timaona ngati chinthu cholemera. Koma cholinga cha lamulo ndikufuna kuti pakhale order, anthu azitsata zinthu mwa ndondomeko, komanso kuti mukwanirise cholinga chanu ngati gulu. Ndi chifukwa chake kuli malamulo. Koma malamulo onso powasunga amasonyeza iwe kukhulupirika kwako pa munthu, kapena ku company kapena ku organization. Munthu amene akusatira malamulo mokhulupirika amakhala kuonesa kunena kuti akukondwera ndi malamulowo, akukondwera ndi opereka malamuloyo, akukondweranso ndi organization. Zimene zimene tikuti timvese kuyamba kwa malamulo. Ndiye tikatenga malamulo aja ndi kuwalumikiza ndi malamulo osopano a mulungu. Tikayika osangoti malamulo ena onse kwa malamulo a mulungu. Timanena kunena kuti malamulo a mulungu aja amakhala kutipatsa moyo, ni njira yotipasira moyo. Ambuye Yesu leroli akunena kuti munthu amene akundikonda adzasunga malamulo anga. Kusonyeza kunena kuti ubale wathu ndi mulungu, ubale wathu ndi Yesu Khristu ukuyimira pamene tingasungire malamulo aja. Ndetu tiona tikamapita mtsogolomo timaona kuti malamulo onse aja amene atipasa aja amachitidwa summarize, amaperekedwa chidule chakuti malamulowa mukukonda mulungu ngati mulungu, ndi mukutenganso chikondi chomwecho ndi kukonda anthu. Choncho malamulo onse aja anatimasulira mu chidule cha chikondi. Ndiye tikufuna kunena kuti tikayang'ana amene ife timasatirira malamulo muyezo, tinene kuti tiyeze kuzama kwa Khristu, kukhima kwa Khristu pa chikhristu chake kapena pa chipembedzo. Kukhima kwake kumaonekera ngati akusunga malamulo, osati kungosunga malamulo ifo yoti akupatsa, koma kusatira malamulowo mwa chikondi. Zimenezo zimene tingathe ife kuyerekeza mmene munthu amakhalira, tikayerekeza pa banja kapena anthu amene ali pa chikondi. Winayo akanena kunena kuti izi sizimandisangalasa, iweyo nkumachitabe zomwezo zimene sizikumusangalasa, kumakhala kusonyeza kupepusa. Winayo zimapereka chithunzithunzi chokuti mwina munthuyo sumamukonda ndi mtima wonse. Ndi chifukwa chakenso tikayerekeza zimenezi ndi ubale wathu ndi mulungu, kusonyeza kuti mulungu tikumkonda, kusonyeza kuti tikumkonda Ambuye Yesu kozama, zionekera ndi mmene tikusungira malamulo ake. Ndiomvera mwina mweso wophweka kwambiri ukhale unena kuti pa malamulo aja amene mulungu anatipasa ndi angati amene timasatira moonadi komanso mwachikondi. Titaziyang'ana pamene popo titha kuona kuzama kwa chikhristu chathu. Ndi angati amene malamulo amene aja titalandira timasatira adi kunena kuti ndi mbali imodzi ya moyo wanga, zimene zingapangise kunena kuti ubale wanga ndi mulungu ukhale wamphamvu. Munthu ukafika ponena kuti ukusatira malamulo mwachikondi, malamulo aja amasanduka lifestyle, simasandukanso ngati zolimbedwa.
sizimasandukanso ngati zimene wangopasidwa, imakhala lifestyle. Ngati ukasata mupanda chikondi ndi umakhala mtanda. Malamulo amene Mulungu atipasa sanafune kuti ukhale mtanda, anafuna kunena kuti atithandize kukhala ndi moyo wake wochuluka, akutuza choncho, moyo wake wokhuta. Ndipo kapo pamene titakhala kuti tikusatira malamulo, tingakhale ndi moyo watanthauzo. Zimakhala zophweka wakhala sukusatira malamulo, zimakhala zokoma, umamva bwino ngati sukusatira malamulo, koma tikudziwa kuna kuti pambuyo pake kumakhala ndikulira, kumene kumasala ndikulira, sizimapita patali. Ndeti kayang'ana ndi mawu amene awerengedwa oyamba a tsiku la lero kuchoka mu ntchito za atumwi. Zinthu ukamazichita chifukwa chachikondi, ukamasatira malamulo chifukwa chonkonda Mulungu, chifukwa mawu athu ati chithime chake chili pamenepo, ukusatira malamulo chifukwa choti ukunkonda Mulungu, ndiye kuti sungakhale utumiki umatumikira kuzera mu chikondi chomwecho chimene nacho mwa Mulungu chija, ndiye kuti umachotsapo kunyada, umachotsapo kuzimva. Anatiuza kale Paulo kulembera Korinto kunena kuti chikondi sichimanyada, chikondi sichimazikuza. Tikayang'ana chitsanzo chimene tawerenga mmawa tsiku la lero, ntchito za atumwi 14 verse 5 mpaka 18, akutiuza za ntchito zimene apostoli amapanga, amati akayenda amachititsa anthu. Ndi akuti atapita ku dera la ku Ikoniyo ku Listra, kumeneko akuti anakwanisa kumuchititsa munthu amene anali wolumala, anthu ndikumayamikira, ati kuatamanda mpaka nakuti kuapasa mayina a milungu ya Chigiriki. Koma chopasa chidwi ndi chimene chonena kuti akuti atafika pamenepo kuti anthu akuayamikira, ndikufuna kuapasa kwalonga ngakhale ufumu, kuapasa mataito a milungu imene ali pakati pawo, Zeusi ndi anzawo. Akuti atumwiwa ananena kuti abale polani moto, ife ndi anthu ngati inu nomwe. Akuwauza choncho, ife ndi anthu ngati nomwe, palibe china chilichonse chimene tachita ndi mphamvu yathu, izizi zachitika ndi mphamvu ya Yesu ouka kwa akufa, amene inunso mutati mwamukhulupirira mutha kuchita zazikulu. Chidwi chili pamenepo chonena kuti awa chifukwa china kuti nthenga amakalalika ponkonda Mulungu, utumiki wawo wayimira kuti akunkonda Mulungu, osati kutchuka, osati maprofiti. Akutha kunena kuti ayi musatikweze choncho. Kuti taganizira, ndikaganizira ine ngati mtumiki, ndikaganizira inuyo ngati mtumiki, ngati Khristu, ngati amene muli ndi maudindo osiyana-siyana ku mpingo, kufika level ngati timafika ano pamene ndi pamene ine mwina timayamba kuzitukumula, ndikanasintha ine, ndikanakhala ine ndikanasintha move, ndikanasintha style, chifukwa ndikanati pamene pandepo tchukira. Ndi zimene timaziona masiku ano, uthenga uja wasanduka potchukira. Ndikuti uthenga usiti kuulalika chifukwa chokonda Mulungu, chifukwa anena kuna kuti amene amasunga mawu anga imakhala njira yokondera Mulungu. Chimodzimodzinso ukamakalalika mawu a Mulunguwo, ukamakagwira ntchito ya utumiki osiyana-siyana, imakhala njira yonena kuti ufuna muonese Mulungu chikondi, sumayika chidwi pa iweyo. Anzathuwa akutipasa chitsanzo chimenecho. Nditi kaziona zimene zomvera, mukafuna kuyeza kuzama kwa Khristu, kuzama kwa mtumiki wa Mulungu, muziyang'ana kuti zimene zonse akuchita pokonda Mulungu kapena akuchita pofuna kutchuka. Izizi ine ndikuchita zimenezi pofuna kunena kuti ndisatire zimene mbuye wanga anafuna, ndi njira yanga ine yofuna kuonesera chikondi kwa Mulungu, kapena zimenezi ndikupangira kunena kuti nditchuke stepe yokuti ndikhale celebrity chifukwa cha mawu a Mulungu. Mwina nzokoma, koma ngati tikuzigwiritsa ntchito mwa negative kumbali ina, ndiye kuti tikulephera kusatira zimene Ambuye Yesu akutiuza. Inu kuti muzame, kuti tiziwe kunena kuti awa mu Chikhristu anakhazikika, awa mu utumiki anakhazikika, awawa kandi pagulu kubungwe anakhazikika, muzaona mmene akumasatirira malamulo. Samasata malamulo chifukwa chonena kuti lamulo langoperekedwa, koma amasata malamulo chifukwa chonena kuti akukonda opereka malamulo. Makamaka kuno ku Chikhristu tizinsatira Yesu Khristu, kumasatira malamulo ake, kandi malamulo a Eklezia aja amene mpingo watipasa cholinga chokuti tikhale ndi moyo, osati kunena kuti tilemedwe. Chimenecho chimene tikufuna kuti inu ndi ine tichipempherere. Tikusowa Ambuye atithandize kusinkhasinkha pamenepa. Chimene tikuyenera kuti ife titole ndi funso limene aliyense akuyenera kuziyankha.
zimene ndimachita inezi ndimachita chifukwa chonkonda Mulungu kapena chifukwa cha ineyo, ndimachita chifukwa cha chikondi pa malamulo a Mulungu kapena ndimachita chifukwa kuti ndangolamulidwa. Ambuye atithandize kukonza pa ntchito zathu zonse zikhale zofumira mu chikondi. Amen.